theihmi hi ralṭha tein na chim ngam maw? Phaisa in biatak hi na hup ve sual maw? Zeidah caan tawite kan nun chungah hin a zei theng khi dah na ṭihmi um biatak kongah? Thawhṭhan ni Jesuh a hung thawh hnu zongah hin hi thawhṭhannak biatak hi mipi nih an theih lai ti a phan caah Satan nih phaisa i lak i thawhṭhannak biatak kha phaisa in a khuh ciammam i khuachung ah Jesuh thawhṭhannak fawi tein a leng lo. Biatak hi phaisa na khup ve maw? Biatak hi phaisa ruangah chim ngam lo na um maw? Kan hal. 60 70 ahcun nei din ṭhiamṭhiam lai. Caan tawite kan nun chungin ziah biatak hi a sining tein Bible hi kan dirpi ko lo. Na hngalh lomi tu kha cu Kawl holh ka vun cawh lai matat nai bu si. Na hngalh ko ṭung nain cangvat bantuk i puan tang in a ummi hi zeidah nai tinhmi si? Jesuh thlan cawngtu nih a thaw kha ṭha tein an hmuh. Li ai hnin, vanmi an rung ṭum, thlan in kai on kha an hmuh nain phaisa zik an nawh hna i Jesuh cu a zultu nih an fir tiah an ti. A mak taktak si. Phaisa nih zeitluk in dah minung hmur hi a merh khawh ti hi a mak taktak si. Na hmur an merh ve maw? Pa pawl kha vun ka zoh deuh hmanh u. Dengteo deuh te khan vun ka zoh hmanh u. Pa pawl, nu pawl tu cu Pharaoh siangpahrang pa hmanh nih khan a rak thah theng lomi hna nan si. Nannih pawl tu hi cu hei kan zulh sawsawh ko u. Nu pawl hi cu sik ding zong ah hin kan siang huaha hna lo. Dawh te hin hei i ṭamh lawm te hin pungsan kha va lau lawm e hi nu rian tu si ko rua te ka rua i. Pa pawl, biatak na theihmi hi zei nih dah na hmur an mer i na hmur an phi chim lo na umnak hi na zei dah ti? Biatak hi ziah nihin ni tiang hi tluk sifak mi miphun lakah hin chaw le va nih a huh khawh rih. Laimi kan rum bal ṭung lo. Laimi kan rum bal ṭung lo kan nih cu sifak peng pe kan si ko cu. Kei ka caan ahcun sifah cu ṭhu san lo. Sifak pengmi kan si tikah zeihmanh sifah zeihmanh a ṭhu sanmi um lo. Laimi vialte nen Laimi mirum kan um bal ṭung lo. Ziah chaw le va cu thawngṭha huhnak ahcun na hman. Zeidah na ṭih? Vawlei ah ṭih ding pakhat bak kan ngei cu ṭih dingmi cu Jehovah Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Ahohmanh ṭih ding um ṭung lo. A biatak cu a biatak tein pei dirpi ding a si tiah na ruat ve lo maw? Jesuh nih Farasi pawl a timi hna cu nan mit hi rak caw law law seh law poi lo e ti. Pathian minung hna biatak hi Malaysia hin ziah ralṭha tein nan dirpi ko lo. Laitlang nan thlen khawh dawkaw. Nanmah pawl hi America changtu dawkaw nan si. Amen. America khi Laimi vialte control tu an si. Hakha zong khi a lang khin an kan control ko. America an hung tlun cang ah cun Lai lei ummi hi cu a bia kan chim la cacawr he voi nga tal i mawi tak lo ahcun bia chim ngam ding si lo. Kan chim zong ah zeihmanh sullam a ngei lo. A ruang cu zal sen um lo ahcun hmual a ngeih lo ti cu nan hngalh i Laimi vialte a control tu khi US an um. US man ahcun Indianapolis i ummi pawl khi mangkhong pawl khi me khi Laimi control tu an si. A vun changtu Laimi control tu cu nanmah ke le ummi pawl hi nan si. Ya nan zat tuk u. Hi vialte hi biatak bak kha ṭha tein tanpi u law Lairam hi a lang in nan kan thlen khawh ko dawkaw. Amen. Amen. Ziah na ṭuanvo hi na philh le nam na hme te lo. Ṭuanvo nganpi nan ngei. Ziah biatak na theihmi hi biatak hi a biatak ning tein na dirpi ko lo. Hi Jesuh thlan cawngtu hna hi phaisa in an ka an huh hna i an theihmi biatak kha an chiah i hrokhrol an ṭawn i khuachung ah thawng an veihpi a poi taktak si ni na ta biatak hi zeidang zeidang nih a thup ve sual maw?